Mersi, Ivan. E osi, mo swet labienveni a tou bann kamarad zournalis. Kouma Sir Anerood finn dir, pou nou dan Lalians Lepep, se lavizion ki nou ena pou lavenir de la nasion morisienn ki o sant de nou mision politik. Enn vizion pou enn pep ere e enn pei ki pou vinn enn model de devlopman sosio-ekonomik. Kouma nou moto dir, Lalians Lepep, nou pou gouverne pou lepep, avek lepep. Nou pe plas le sitwayin avan tou, parski nou krwar ki bann preokipasion, bann atant e bann aspirasion de lapopilasion, li bizin priorite de enn gouvernman. E nou krwar ki enn premie minis, bann minis, enn gouvernman, bizin azir avek leker e bizin ena konsiderasion pou lepep. Se poukwa dan nou program, nou trouv enn de bann priorite, se le konba kont lapovrete. Enn konba kot nou le amenn boukou plis de soulazman. Azordi, boukou de bann fami morisien. Nou pou elabor enn plan Marshall kont lapovrete e nou pou get, anmemtan nou pou reget tou bann program ki egzistan an se ki konsern linsersion sosial, parski fode pa, biensir, ena diplikasion e fode pa ena inefikasite osi. Nou anons deza logmantasion de la pansion de vieyes a 5000 roupi. Enn soulazman pou nou bann gran dimoun, pou lafami an zeneral. E kouma nou dir, enn langazman ki nou pran, tou dimoun kone. Kan nou pran o nivo de Lalians Lepep enn tel angazman, zot kone ki nou pou realiz sa langazman la. Nou pou onor nou parol ki nou pe donn a lapopilasion. Anmemtan, nou dir ki nou pou donn enn ogmantasion, nou pou revwar pansion vev, pansion orfelin e pansion invalid. Nou pe osi pran langazman pou reget l'income support. E zot pou rapel ki, alepok, mo ti double le income support an 2011. Sa pou montre ankor enn fwa ki konsiderasion nou ena pou bann ti dimoun. Ledikasion, ki enn zarm kont lapovrete, pou lit kont lapovrete, nou pe vinn delavan avek enn program dasistans pou ki bann zanfan isi de bann fami pov kapav pourswiv zot letid ziska liniversite. Xavier inn fek koz lor saler minimum. Nou osi dir ki kan enn travayer perdi so travay, pa pou ena drwa vann so lakaz alabar pandan enn peryod de 2 an. E nou pe al pli lwin, kouma Xavier inn fek anonse taler la, nou pe tir TVA lor sertin prodwi, bann zi de frwi san sik azoute, bann sereal, bann prodwi vezetarien e egalman bann kous pou bebe. Enn lot priorite, se kreasion danplwa. Kreasion danplwa dirab. E la osi, dan lafonksion piblik, dan le sekter di transpor maritim, dan sekter lasante, le boost ki nou pou done pou bann petit e mwayenn antrepriz, e sirtou relans lekonomi avek bann nouvo pilie ekonomik, li pou amenn kreasion de boukou danplwa a lavenir. E pou bann zenn ki diplome, ki an somaz, enn mezir imedia pou kapav ed zot pou trouv enn anplwa, se bann kour de rekonversion ki le gouvernman pou ofer gratwitman. E biensir, nou pou donn bann insitasion fiskal a bann anplwayer ki pou rekrit sa bann zenn la. Nou lobzektif, se le plein emploi. E lepep inn temwagne ki manier kan nou ti erit de enn sitiasion an 1982, katastrofik an term de somaz, ki manier lane apre lane, avek vizion ki nou ti ena, nou finn amenn devlopman e ti mem ariv enn sitiasion de preske de plein emploi pou le pei. A tel pwin ki ti pe bizin koumans inport bann travayer depi letranze. Donk, lapopilasion konn nou serye, lapopilasion konn sirtou nou bilan di pase, e lapopilasion konn nou motivasion pou lavenir. Pa selman lanplwa, nou le osi ki lazenes epanwir o nivo lespor, e kouma nou ti anonse resaman dan enn konferans de pres, an konpagni di manager de West Ham United, avek kolaborasion, so kolaborasion, so klib, nou pou ena bann coach profesionel ki pou vinn ed nou pou met sir pie bann akademi de football e osi montre ki lavolonte ki, avek bann talan ki ena a Moris, enn zour, pourkwa pa, nou, premierman, nou resi form bann footballer profesionel, me enn zour, pourkwa pa, ena Morisien kapav evolie dan bann klib, ke swa o nivo de larezion oubien o nivo de Lerop. Nou pou relans lespor a tou le nivo, nivo skoler, e nou pou kre enn National Commission for School Sports dan sa kontex la. Nou le egalman favoriz lepanwisman de lazenes atraver le chan, ladans, lapintir, lamizik. Nou pou met an plas bann fasilite apropriye dan nou bann sant de zenes e bann lekol, e nou pou kre osi enn lekol dezar. Laproteksion dezanfan, li enn preokipasion nasional. E azordi, li vinn serye. Donk, se pourkwa la, nou pou prevwar labrigad de miner, e nou bizin ranforsi osi lalit kont latoksikomani. Nou pe met sir pie enn brigad spesial pou konbat laprostitision infantil. E nou pou egalman introdwir enn sexual protection order pou bann zanfan a risk. Konsernan bann madam ki travay, nou finn pran an konsiderasion plizier reket ki finn ver nou, e nou pou etann le maternity leave an 2 semenn. Nou konsian, kan il s'agit violans domestik, la osi nou pou met enn National Coalition Against Domestic Violence Committee debout. Nou le dirsi lalwa kont le harcèlement sexuel pou asir le bien-être e lasante de bann madam. Nou le met bann wellness centers atraver le pei. E ena enn seri ankor de bann lezot mezir, pa al dan detay, de program, biensir, nou elabore. Parski nou le ki lakalite de vi ki kamarad Xavier finn mansione, evidaman, li enn de bann preokipasion mazer pou nou. Bon, pou termine, par dir ki o nivo de Lalians Lepep, nou pe donn enn gran linportans a bienet, a boner e a lepanouisman de lepep. Li nou priorite e lepep kone, kouma Xavier abitie dir, nou donn rezilta, nou donn rezilta lor rezilta. Lepep fer nou konfians. Nou program, li avan tou enn kontra de konfians ant nou e lepep. E lepep kone, avek Sir Anerood Jugnauth alatet, avek bann kamarad kouma Xavier Luc Duval, Ivan Collendavelloo, momem e lekip ki nou prezante, be, se deza enn garanti ki nou pou al ranpli sa kontra ki nou pe pase avek lepep pou lavenir.